guys, welcome back to my channel Syakirah. Hari ini aku mau ke Homsale nya Squishy. Kalau nggak salah sih kalian frozen shop.ind. Saya aku udah sampai dikit lagi. Ini Homsale. Wah, bener kan? Bener. OMG. Super bagnya pas banget, ini frozen shop.ind. Bagnya juga. Dikit banget. License cuman 2. Common cuman 2. Oh my god. Ini defect. Nah, tuh, dia kayak mau kepotong. Tapi nggak apa-apa. Aku suka. Bentuknya lucu. Aku yang medium size. Oh my god, ini wishlist aku banget ini, tapi udah dekil. Defect. Tapi nggak apa-apa dah, ini juga slow banget dan soft banget. Yang license. Aku mau beli iPhone 40. Ada nggak? Mau beli. Kitty gratis marshmallow ice cream yang reptile. Ini hard. Ini enak. Ini udah selesai belanjanya. Giliran aku ke kasir. Nih Pak, belanjaannya. Oh begitu ya. Saya hitung dulu ya. Ini 350. Ini 150.000. Ini 70.000. Ini udah defect, jadi 1.000 aja. Jadi saya ngitungnya ngasal-ngasal ya Mbak, soalnya saya tidak jago dalam matematika. Saya mesti jadinya harganya sekitar 750.000 ya Mbak. Oke Mas, ini uangnya. Makasih ya Mbak. Ini Mbak belanjaannya. Makasih ya Mas. Jadi guys, aku udah selesai belanjanya. So thanks for watching this video. Jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Dan itu tadi cuma bohong-bohongan, jangan dianggap serius. Masa sih orang jual squishy defect-defect?